Yann ar C'here hag an arc'hantour. Yann ar C'here kozh a gane diouzh ar mintin betek an noz. Ur blijadur oa e welet. Krog atav en ur minaoued o tistagañ kanaouennoù evel un eostig war e skourroù. E-kichen o chom oa un arc'hantour karget a beadra. Er bernaour en e jiletenn, er mondaour war e jiletenn, er fragier ouzh e levitenn hag er c'hof tev evel er barrikenn. Met allaz, Nec'het-marv gant e zanvez, ne gane ket kalz hennezh ha ne gousk ket tamm. Pe da vihanañ pa deu dezhañ diouzh ar mintin ober er vorenn, Yann en dihune gant e ganaouenn. Setu ma klemme, abalamour ne deu ket Doue da lakaat da verzañ war ar marc'had evel ar boued hag an dilhad, ar c'housked, gwellañ louzoù evit ar boan-spered. Endervezh e c'halvas Yann d'e balez. Mignon Yann, emezan, peseurt gounidegezh a c'hellez-te da gaout en ur bloavezh? En ur bloavezh, aotrou, ha Yann a c'hoarzhe e-leizh e c'henoù met ne sellan ket keit-se, kont endervezh a zo a-walc'h din-me. Me gant ma c'hellan bemdez pakañ soubenn yod ha patatez a zo barrek atav. Hag a gan pa vije sec'hor ha pa vije glav. Ya met peseurt gounidegezh a c'hellez da gaout en endervezh? En endervezh, aotrou, ha Yann o sevel e vuzelloù, a-wechoù 'vez kalz, a-wechoù 'vez nebeut, a-wechoù 'vez druz, a-wechoù 'vez treut, met ne daolan ket kalz ivez. Koulskoude e kavan an aotrou person gwall alies en e sarmon a gustum embann gouelioù nevez da vezañ miret war ar pemdez met ne garan ket chom dilabour. An aotrou a chomas mantret e klevet paotr ar Minaoued hag eñ dispakañ er sac'had aour. Del, emezañ, satañ e dit-te Yann Baour mil skoed, Kas anezho d'ur c'hinnig ouzh Mari, pe gra ganto ar pezh a gari. Satordien, Yann a gave dezhañ oa eno berniet dirazan kement pezh aour a zo deuet er bed abaoe Sant Krepin benniget, ha buan da ziskouez anezho d'e hini gozh, ha buanoc'h c'hoazh ouzh e stumm kloz ha da vont er prez. Met allaz, adalek an deiz-se ne gouske banne, ne c'hoarzhe morse, hag ar ganaouenn chomet a-dreuz en e gornailhenn. E-pad an deiz-se n'eo ket e lagad eus ar priz hag ar yalc'had hag e-pad an noz pa deu d'ar c'hicher ober sabad er solier, Del, eme Yann, emañ laer ganto, ha buan da lakaat e vragoù. Hop, emezan an dra-mañ ne bado ket. Hag endervezh ez eas d'ar red da gas d'an hantour e sac'had aour. Dellit, dellit, emezañ, me n'em eus ket ezhomm eus ar c'houignoù-mañ, me a zo gwelloc'h ganen chom paour eget out kousket ha kanañ.